Balalar, selâm aleyküm! Men keldim. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun, menim sadıq dostlarım! Ekranlar qarşısına toplanıñız, biz bugün yañı masalnı başlaymız. Onıñ adı da Padişanıñ sözü. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, bir padişa veziri ve ırğatlarınen beraber avğa çıqa. Padişa atını çaptırıp çöl içine kirip kete, veziri de onıñ artından qalmay. Olar sıñırsız çöl içinde coyulalar. Yollarını şaşıralar. Çoqqa barmay qaranlıq basa. Padişa pek boldıra. Yüre-yüre bir çadırğa rastkeleler ve oña kireler. Anda bir fuqare adam yaşay eken. Üç eçkisinden ğayrı bir şeyi yoq eken. Padişa o adamğa, Aşamağa bir şeyler barmı, biz pek aç oldıq, dey. Fuqare derhal bir eçkisini tuta, tez-tez soya ve musafirlerini qızartılğan etnen sıylay. Padişa eçki meyinden ğayrı bir şey aşamay. Bunı körgen fuqare ondan, Siz ne içün bir şey aşamaysıñız? dep soray. Padişamız miyden ğayrı bir şey aşamay dep cevap bere veziri. Fuqare Çoq tüşünip oturmay, qalğan eki eçkisini de soya. Eçkileriniñ miyini qızartıp, padişanıñ ögüne qoya. Vezir padişağa, Kördiñizmi, bu fuqare adamnıñ etkenini? Zengin adam bu şeyni yapmaz edi. Bu biçareniñ şu üç eçkisinden başqa bir şeyi yoq edi, amma o, eçkilerini siz içün soydı, pişirip, azırlap, ögüñizge qoydı, dey. Bu laflardan soñ padişa fuqarege şöyle dey. Menim qapım seniñ içün er vaqıt açıq. İstegen vaqtıñda maña kele bilesiñ. Men saña yapqan eyiligiñ içün bahşış bermege isteyim. Aradan bir qaç kün keçe. Evinde iç bir şeyi olmağan fuqare, Ey, barem padişağa barayım, o bahşış beririm degen edi, dey öz özüne ve yolğa çıqa. Soñ, nasıl tüşünesiñiz, balaçıqlar, fuqareniñ işi yürer ekenmi, a? Men bu ğaripni pek acıdım ve aynı zamanda onıñ cümertligine şaştım. Aferin oña! Padişa toysın dep, olğan-olacağı üç eçkisini de soyğan. Men bellesem, böyle cesürlikke Er kes azır olamaz. Keliñiz fuqaremizge muvafaqiyetler tileyik ve yarın onıñ ikâyesini diñlep bitireyik. Şimdi ise endi adet olğan multfilmimizni baqmağa çağıram. Geceñiz hayırlı olsun, kiçik dostlarım. Yarınğace.